Hallelujah. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Ngicela sihlaleni phansi kancinci egameni likaJesu. Ndibulisile ke kuTata Bishop noma Bishop. Ndibulisile kubefundisi bonke. Ndibulisile. Amen. Kuye kushiwo kuthiwa induku enhle igawulwa ezizweni. Amen. Ndayibona indlu zange ndiyenze izweni. Amen. Amen. Elo qhalo elo zange lisebenza apha kum. Amen. Hallelujah. So ndiyambulela kuThixo ngaye unkosikazi. Amen. Uyintsikelelo ebomini bam kakhulu. Ngaphandle kwakhe nama ndiyazi uba ngendiphi. Le nto azibuza yona naye nam ndiyazibuza. Amen. Egameni ngoba ukuza kwam enkosini ndeza ngoba ndifumene unkosikazi. Jesus. Amen. Kwathiwa le nto kaYesu ihamba ngepackage kwakusitsho uba uzenza aba. Amen. Besithi le nto ingumtshato ayiveli mntwini kodwa ivela kuThixo. Amen. So uba siyafuna umtshato wethu ube ne-foundation masamkele uYesu. Amen. Ekhaya ke bangcwele likhaya labantu bebesindisiwe. Amen. So ndabona inoba lisiko lasekhaya ukuthi xa umuntu etshatayo amkele uYesu. Ndandisithi ndenzela bona kodwa le nto yenkosi yasike yandibamba. Amen. Ndazibona ke ngoku egameni likaJesu ndingakwazi ukohlukana nayo. Hallelujah. Amen. Egameni likaJesu Kristu. Sizawuya ke emazwini. We're going to read the word. Amen. Sawukufunda kwincwadi yabaseRoma. We're going to read from the book of Romans. Chapter 8. Chapter 8. Hallelujah. Besinesifundo besinaso last week. We had a Amen. study We were last week. speaking about our victory besithetha ngokunqoba kwethu in Christ. kuKristu, Apho uYesu asixelelayo where Christ is informing us according to Romans chapter 6 ngokwabaseRoma chapter 6 that we are dead to sin. ukuthi sifile sonweni, We are no longer alive to sin. asisaphili kuso Hallelujah. isono. Wenza umzekelo umbhali wathi njengoba namiliselwa kwintsobi kaKristu ekufeni kwakhe. Amen. Hallelujah. Nangokunjalo ekuvukeni kwakhe nimiliselwa ngokunjalo. We have the same resemblance of his resurrection. awukwazi ukuthi ufane noYesu xa efayo You cannot look like Jesus when he died uphinde ungafani naye xa kevukayo. and not look like him. Says, Ngokola hlobo afe ngalo. as he died, Ngokola hlobo akhandaniswe ngalo. as he was Ithi ke stoned, ngokunina xa nibhaptizwa when you are being baptized, ninza umfuziselo wokufa. amen, you, And into efayo kuni something that dies in you, ufa isono. it is sin. Ukuze xa uvuka So that when you resurrect, uvuke unomzimba onobuqaqawo. you resurrect with a glorious body. Now xa sithetha ngoku ithi iBhayibhile kobu senziwe ngabo. The Bible says it is the one that we're made According with. to the book of Psalms chapter 8 uthi Ngokwencwadi ikuyintoni nale nto yendumiso, umntu uThixo what is mankind umkhumbulela kangaka. that you are mindful of? Ithi usike wamenza wamncinane You have made him a little lower. wamsilelisa ebuthixweni. Amen. Ithi womombathisa You have clothed ngozulu. him with glory. Yabonakala ukuthi le nto ingumntu Amen. What is njengoba a kuthiwa mankind? sifana noThixo. As we're told that we look like God. Ithi iBhayibhile kuGenesis The ithi Bible says in masenze the book umntu of Genesis, ngokufana let nathi. us make man in our own image Ithi le nto asifuze. and have the likeness of God. Ithi iBhayibhile xa kuthethwa nge-image kaThixo An image of God, kuthethwa ngokwemfano kunye naye it is to ngokwentsobi kunye look like naye. him. Xa kuthethwa nge-likeness When we speak about likeness, kuthethwa ngokufana naye ngokwenza. we speak about how we do Ithi ke things. ngokuThixo xa kesidala When God created us, usidalela uba masifane naye He has ngembonakalo. created us to look like Him. Spiritually we are like him. Spiritually, sifana naye. Futhi sibe ne-likeness yakhe. And we have His Which is likeness. indlela uThixo enza ngayo kumele ukuthi How senza God ngayo. does things, we're supposed to also Lo do the Thixo same. simkhonzayo. The God that we worship, Sikhonza uThixo xa kefuna we ukwenza worship a izinto. God when He wants to perform Uyathetha. something. He speaks.
akabambi He ngazandla does not touch with hands. uhlala etroneni He sits on his athi throne makube nje and say, let there be. kuske kube njeya And it will be like njengola that. hlobo athethe ngalo As he has now spoken. uba uthi yena If he says usidale he has created ukuba us sifane to naye have his ukuba likeness, senze njengaye to do as he does, ithi loo that nto means nathi us kwindawo also, esikuyo in the place that we are at, siyakwazi ukuhlala we are able to see sithethe and speak izinto zenzeke things into ngoba existence. lona usizeleyo Because he who has been usizele ngokwemfano He kunye has nawe born us to have his likeness. ithi ibhayibhile The uyesu Bible says Jesus ungumcephe uqandiwe nothixo is a resemblance of God. haleluya Amen. he is the explicit image or the express image Jesus ungumcephe uqandiwe. haleluya now ithi ke ngokulondo thina That says us, singabanqobi we are worshippers. singabanqobi We are victors. we are conquerors Amen. haleluya amen now when we come to the issue of sin Xa siza kwindawo yesono, incwadi kwabaseroma the book of chapter 3, Romans chapter 3, ithi all have sinned ithi bonke bonile. and have fallen short of the Amen. They have fallen short of the glory. bawa elusukweni Amen. haleluya Amen. now sizawuya kwincwadi yegenesis We're going to read the book of Genesis. because we have to understand ukuba le nto yonke isuka Ngoba kumele siqonde where all of this come from. xa ke sithi apha kule ncwadi yabaseroma chapter 8 verse 37 Amen. sawucela uyifunde Siyafunda kuncwadi yabaseRoma chapter 8 verse 37. yes Verse 37. yes Kanti ke kwezo zinto zonke sisuka soyise sigqithisele ngaye owasithandayo. so in all things we are more than conquerors through him who loved us Amen. in the book of Philippians chapter 4 verse 13 Kwincwadi yabaseFilipi chapter ithi 4 verse ibhayibhile 13. ndingazenza zonke izinto ngaye uKristu lo ndomelezayo It says, I can do all things through Christ who strengthens me. Hallelujah. Amen. now mna I, as a Bible scholar or a Bible student njengomntu ke ofunde iBhayibhile, ndiye ndingathandi ukuva ibali lokugqibela lethu I don't like to listen to the last story, ndingayazi intsusa yalo uba not ivela knowing where all of the story, where it comes from. xa sekufikwa kumaroma kusithiwa ningabanqobi When it says in the book of Romans, we are conquerors, xa sekufikwa kwabasefilipi ukuba ndingenza zonke izinto ngaye uKristu in the book of ondomelezayo. Philippians, when it says we can do all things through laa Christ, nto iye ndiye ndithi xa ndijonga ubomi bam when I look at my life, ndijonge nelizwi I look at the word, ndibona ubomi bam does not resemble the word I see ukuthi my life abufani nezwi. ngoku I'm being called more than a conqueror but there are things that are conquering me Njengoba ndibizwa njengomnqobi kodwa kunezinto ezindinqobayo. amen Amen. so in order for me ukuba ndibe kulo elalizwi In order for me to be in that word, kuyanyanzeleka ukuthi mandenze uhlolo I have to do an ukuba introspection. nje mayena uthixo esithi mna ndinje That as Christ say, I am like this, kutheni ndingekho nje why am I not like that? ngoba uthixo ithi ibhayibhile uthixo akaloxuku God cannot lie. He's not a liar. uthi let every man be a liar and let God be true and every man a liar uThixo ke makabe nenyani abantu babe now nobuxoki. xa ke sithi uthixo wena ungumnqobi When God says you are a ithi loo conqueror, nto wena ungumnqobi that says you are there a is no conqueror. questions about it Akunamibuzo xa ke sithi ngaloo uthixo nto. I can do all When things God says ndingenza zonke through Christ who izinto gives me ngoKristu strength ithi le kondomelezayo. nto xa kuthiwa all Xa kuthiwa zonke, all means all zonke nguzonke. all means all Uzonke uthetha ukuthi zonke. which means I can be a perfect husband to my wife Ndingaba ke ngumyeni because ogqibeleleyo I can do all kuyinkosikazi
ngoba ndingenza I konke. can be a perfect father to my children. Ndingaba ngutata ogqibeleleyo Because I kubantwana. can do all. Ngoba ndingenza konke. I can be an excellent worker in my workplace. Ndingaba ngumsebenzi Because I ogqibeleleyo can do all. emsebenzini. Ngoba ndingenza konke. Ngaye uKristu Through Christ ondomelezayo. who gives me strength. Ndingaba ngumntwana I can be a child ogqibeleleyo who is complete ekuthobeleni abazali in bam. obeying my Ngoba parents. ndingenza konke Because I can do all ngoKristu. through Christ. Hallelujah. Amen. So ithi ke ngokuloo nto, Now this says, I have to examine my life. kumele ukuthi ndihlole ubomi bam. When I find out Xa ndifumanisa ukuba unkosikazi wam usoloko ebiza ootata uzenzwa, that umama apostle is always calling the bishops le ndoda iyandihlupha. and say this husband is troubling me. Amen. Amen. Akufanelanga ndibe nomsindo, I need not to be angry, kodwa fanele ndizibuze, but I need to ask myself, ndiwephi? where have I fallen? Because it's easy to be offended Kulula ke ukuthi ukhubeke xa ispouse sakho sisithi awuyenzi into ethile. when your partner says you're not doing this. Because according to her, Ngoba ngokunokwakhe ulindele ukuthi uba mele uba usendaweni ethile there's wena. an expectation that she has. Hallelujah. Amen. So instead of you being offended, Ukuze endaweni yokukhubeka xa kwakho, kusithiwa you are not performing well when you're told that awenzi kahle in your duties as a wife or as a husband, kwimisebenzi yakho njengonkosikazi okanye njengomyeni, kufuneka uyojonga You wenze need to diagnosis. you need to go Ukuba and do a iphi diagnosis. ingxaki. Amen. Amen.